Darling! I miss you! Yaong ka na baga? Whew! Yaong ka na baga? Oh! Ano ta mabalik ka? Ay, ano naman niyo si Darling? Darling! Dai ka na magbalik dyan, hindi ka na mag-agi. Ano naman na tao man niyo? Hilinga na baya niyo? Miss ta ka na, Darling. Miss ta ka na. Para naghahapot man lang ki Darling, ang guto na naman sa kuya. Garo na Darling, permi ka sa kuyang naglilihi. Dai mo lang maamin sa sarili mo na gwapo man giraray ako sa paghiling mo. Dai mo maamin sa sarili mo na ako talagang iniirog mo. Ano tayaong ka na naman digdiyo, Darling? Dai nakaipuhan kung kaano na araman ta kang mauli kang ngunyan. Pagpadangat mo talaga ang sarong tao, mamamatian mo sa daghan mo kung mauli na siya o dai pa. Kaya ika, aram ko na mauli kang ngunyan. Kaya nga ni igdi na ako nag-agi. Dai na ako nagduman sa tinampo, taaram ko na mayo ka man duman. Taaram ko man na aram mo na maagi ako diyo. Grabe naman na maray ang kusog kang daghan mong iyan. Naaraman mong yaon ako. Dai pa nga ni kita nakakaanto sa kubo. Ang guton ka na naman sa kuya. Dai ka magparatuoding araw ka yan. Naabot ka pala nga ni. Anggot ka na naman sa kuya, ano naman niyo si Darling? At nagbakal-bakal man ako ng bagong sunglass para maging gwapo ako sa paghiling mo. Ayan, ang gutong ka na naman sa kuya. Gwapuhon nga ni ako. Dahil mo nahihiling. Dahil pa nga ni ko nakakaanto sa kubo. Yaong ka na naman digdiyo sa tagpuan tanan niyo sa may tabog na iniyo. Grabe man na maray na kusog kang pagmati mo. Para mo natulos na yaon na ako digdiyo. Digdi na nga ni ako nag-agi sa tagpuan tang iniyo para di mo na ko duman masabatan sa tinampo. Yaong ka pa talaga digdiyo nag-agi. Naabot pa sa nangani ako. Papakonsolusyonan mo na naman ako. Anggot ka na naman sa kuya. Dai mo ako na Miss Darling. Bahala ka daw dyan, napapagal ako. Namista ka nga ni. Aldaw banggi ang kaiisip ko sa imo. Kaya nagkaparaas na ako. Aldaw banggi ang kaiisip ko sa imo, Darling. Dai ka nag-aaram. Barabanggi ako nangingiturugan sa imo. Sige akong katataram, piling nga taparaas na ko. Barabanggi ang taram ko. Pagpasensyahan mo na, Darling, ta.
Napapagal kaya ako, kaya mainit ang payo ko. Pero, napuungaw man ako sa imo. Ay iyo. Lalo ako nagwagwapo ka iniyo. Nag-uura na pati ho. Paano na niyo, darling? Nag-uura na. Bayaan mo ang ura na yan, tapag nabasa ka. Papaalangunta ka sa pagmamahal ko. Habang pinapaypayan. Indalang kung daig ka kayo maalang. Nag-uura na nga ni darling. Mauli na nga ni ko tarag uura na. Ano naman na pasali man ka iniyo? Uy! Nag-uuran! Putol ang video, nag-uuran.